istun siin siis Pori Reposaaris, Pori kandis ja tellisin ühe porilaise. Siis selline kraam. Kuidas teid siin läinud on? Kolm nädalat. Väga hästi. Kõik on olnud ilus ja tore. Välja arvatud see, et me siin kuradi neetud tünni juures tööd peame tegema. Tünni vist võtta ei saa, siit siin on see maja eesreis. Jah. Kuidas muidu tundub homme koju? Kuidas on tunded? Tunded on üleval. Ülemeelik tuju on. Pääseb lõpuks siit Reposaare tünni juurest. No tegelikult sellel porilaisel väga viga ei olnudki. Iseenesest väga armas. Sõike vana tädikene küpsetas seda 5 sentimeetrist vorstiviilu kahe viilu saia vahel. Lisas maitseaineid, kastet, majoneesi, ketsupit ja kaapsaast. Porilain.